курдук киэһэ ахсын биһиги дьэ таптаан истэр, тумус туттар, киэн туттар артыыстарбытын тутан олорон ырыаларын тойуктарын истэбит, тэбис тэҥҥэ ыллаһабыт уонна ирэ-хоро сэһэргэһэн өссө интириэһинэй ураты түгэннэри эмиэ билэбит. Ол курдук оттон көрбүккүт истибиккит буолуо биһиги хас биирдии артыыһы интириэһинэй өттүттэн арыйабыт уонна тобу сыанаҕа үөрэнэ сыанаҕа көрө үөрэнэн хаалбыппытын арый атыннык ханалытан өссө кинилэргэ дьэ ураты сордахтары биэрэн тургутан көрөр үгэспититтэн бүгүн эмиэ туора туруохпут суоҕа. Бүгүн биһиги олус ураты ыалдьыттардаахпыт. Тоҕо диэтэххинэ бу опера курдук искусстволар биир саамай искусство биир саамай чыпчаал көрүҥэ буолбут ураты артыыстар биһиэхэ бүгүн кэлэн ыалдьыттыыллар. Зинаида Колодезникова аан дойдутааҕы норуоттар иккардыларынааҕы таһымнаах куонкурустар лауреаттара уонна дипломаннара. Биһиги биир саамай киэн туттар ураты куоластаах кэрэ кубут талбар хотуммут Айталина Савишна Адамова ол курдук кини оттон бары билэрбит курдук Саха Республикатын народнай артыыһа, Россия үтүөлээх артыыһа буолар уонна Юрий Баишев биһиэхэ бүгүн ыалдьыттыыр, коллегаларын кытары артыыстар артыыстар буоламмыт Юрий биһиэхэ народ Саха Республикатын народнай артыыһа буолар. Онон дьэ үтүө күн буолуохтун. Эдэр саас илдьитин истэммин, үөскээбит үрэхтэр тардыстын, уйгурбут уйулҕа буоламмын, чуҥкуйбут чуумпугун аймаатын, Ахтылҕан алааһын көрөммүн, үөрүүнэн күлүөх курдукпун, санньыйбыт санаабын сайҕаммын, сайаҕас ырыанан тыынабын, ыллыыбын. Күөх нуоҕай мутукча туймарар, мин ыра санаабын ылынан, сирем ол симэҕин таранар, мин тохтор тойук барастынан, ахтыган алаһын көрөммүн, үрүнэн үҥкүлүөх курдукпун, Санньыйбыт санаабын сайҕаммын, сайаҕа сырынан тыынабын, ыллыыбын. Күндэлэс луҥхабар кэлэн сүрэхпин сүүрүктүү ытыйдым. Биһикпит бигээбит буоламмын, куппунан куустуһар дьоллоннум. Эдэр саас илдьитин истэммин, үөскээбит үрэхтэр тардыстым, уйгурбут уйулҕа буоламмын, чуҥкуйбут чуумпубун аймаатым, ахтылҕан алаһын көрөммүн, үөрүүнэн үҥкүүлүөх курдукпун, Санньыйбыт санаабын сайҕаммын, сайаҕас ырыанан тыынабын, ыллыыбын. Ахтылҕан алаһын көрөммүн, үрүнэн үҥкүүлүөх курдукпун, Санньыйбыт санаабын сайҕаммын, Сайаҕас ырыанан тыынабын, ыллыыбын. Олус үчүгэйдик ирэ-хороттон кэпсэтиэхэйиҥ диэн ыҥырабын. Тоҕо диэтэххинэ бу ыһыах кэмигэр биллэн туран биһиги быйыл арыы уратытык көрсөр буоллубут. Бары дьиэбит иһигэр, тэлгэһэбитигэр онно биллэн туран күөх экранныҥа дьоммутугар үчүгэй настроениены ураты түгэннэри бэлэх уунуохха диэн ыҥырабын. Эһиги ыһыахха туох туох хайдах сыһыаннааххытын билэр наһаа интэриэһинэй буолуо. Тоҕо диэтэххинэ оттон үгүс артыыстар билигин биир хахалыыллыы туойа сылдьар дьон Ыһыах кутун илдьэ сылдьар дьон диэн ааттыыбыт. Эһиги буллаҕына арый атын соҕус эйгэҕэ бааргыт. Опера эйгэтэ бу классическое. искусство биир көрүҥэ буолар. Онон ыһыахха хайдах сыһыаннаһаргытын билэр наһаа интэриэһинэй буолуо. Туох бырааһынньыгый төһө күүтүүлээҕий уонна тугун саамай сөбүлүүгүтүй? Эппитибин да. Вот эти ол академическай уонна эти опера ырыаһыта диэн онно киһи кыан арахсыбат ыһыах тиийэн кэллэҕинэ. Аха киһитэ тыыста барыта биир ыһыахтаах, ону биирдик ыһыахтыыр. Биир ордах билиттэн наар төрөппүттэрбитин кытта ыһыахха алааһа-алааһына сылдьыммытыттан оннукка үөрэнэн хаалбыт дьон буоллахпыт. Ол иһин биһиэхэ туох даҕаны оһуоба оннук киһи эрэ уһуох. Дьон-дьон курдук иһин биир ыһыах-ыһыах курдук сылдьабыт. Оттон ыһыах диэн была сахаларга саха киһитигэр сыл түмүктээһинэ диэн буолла дии. Ол иһин буоллаҕына биһи дьиэ кэргэммитигэр буоллаҕына бары оҕолорбутун, сиэннэрбитин кытта бары мустаммыт эбэһээт наһаламаат буһаран, барыта сахалыы ас алаадьылаан, баахыла буһаран, эбэһээт нэдьэ кымыстаах, буппахтаах буолабыт, уонна тэлгэһэбитин эбэһээтинэ аһатабыт. Ийэбит тахсан тэлгэһэтин кэриэ сылдьан айыыларын кыттан көрдөһөр, биһи буолу этэҥҥэ туораабыт диэн махтанар. Уонна өссө бу кэлэр сылга өссө бары доруобута, самое главное здоровье булла билин тем более билиҥҥи кэмҥэ. Ол иһин бары доруобай диэхэ диэн уонна инники былааммытын кэпсэтэбит, бу сылга туох хаҥа дьыл курдук болар буолла. Ол иһин биһиэнэ оннук аһааччы. Эбэһээтинэ халама эбэһээтинэ ыйыбыт, наһаа тэлгэһэбитигэр тирээһэҕэ дуу ханна дуу. Вот онно оҕолорбутун кыра оҕолор ону көрөллөр, үөрэнэллэр эмиэ бииргэ улаатан истэхтэрин аайы кинилэр эмиэ оннук Үгэскэ кыттыһан иһэллэр. Аха, наһаа үчүгэй дии. Оттон Зинаида бу дьэ эдэр көлүөнэ туох диэхин ыгыныйан ыһыахха эмиэ ураты кэтэһэр күүтэр бырааһынньыгын дуу? Оттон кыра эрдэхпиттэн билэн турар кэтэһэр буоллахпыт дии. Дьоммутун өр көрбөтөх чугас дьоммутун, аймахтарбытын, эдьиийдэрбитин, убайбытын, убайдарбытын кытта көрсө уонна үчүгэй баайтык түһүргэҕэ олорон илэ-хола кэпсэтэн. Эһи бары тыы иһириттэн хилис мутуктардар дьон буоллаххыт дии. Оннук аха. Оҕо аскытын кыратык ахтан аһы хантан төрүттээххитин, дьон сэргэми Мин Усалдантан сылдьабын, Бэйдиҥэттэн. Ол онно кыра эрдэхпиттэн маннык уулуссанан тугунан арахсаллар була түөлбэнэн аха. Ону улаана ыһыах буолаар турдаҕына, ол иннинээҕи күн киэһэ обязательно кирэҥин ол түһүлгэни киэргэтэҕин. Ол еще баай хадыр предпраздничный. Илин кэлин түсүһүүн буолааччы, дьэ кимиэнэ ордук эбитиигин. Аха, ону күрэх буолар, күрэхтэһии буолар. Оны спортивнай күрэхтэри олус хайдара маннык сэҥээрэн көрөр этим. Билэр дьонун ин кыттар буоллахтарына балейдаан ин. Оттон Төрүт буор диэн. Аха, мин киҥим түспүт сирэ Майа, мэ хаҥала солгун баран сайынын куруутун эбээбиттээх Алтаҥҥа бүтүгүттээх тиийэн онно хайылыр этибит, онно ыам ыйыгар сайылыкка көһөөһүн буолар. Онно сайылыкка ыһыах кэмигэр дьэ биһи хайылыктан кэлээччибит. Онно дьэ оҕуска, ким оҕуска ыһыаркалаах, ону мин наар ыһыаркалаах оҕуһу аһынар этим. Тоҕо эрэ бу хатан хаалбыт буорустун мас сырхаҕа Киһи бэйэтэ олорор дьонно туох баар ыһыктарын, алаадьыларын барын аастарын ылан баран дьэ долгуйуу бөҕөтө буолар эбэһээтинэ дьэ ол биир күн иннинэ тахсаммыт Элгээҥҥэ сунааһын буолар. Дьэ таҥаспытын бэлэмнээһин буолар. Дьэ олох туора кырдьык улуу бырааһынньык буолар дьэ сахаларга. Дьэ уонна дьэ баран иһэн дьэ ол ким эрэ аһылгылан баран иһэр, ким эрэ матасыыкылга ону таайым баҕам барахсан туохха миин олордор этэ. Мааны кыыһа этим, онно буоллаҕа одинарка матасыкыллаах, онно иннигэр олордор этэ. Хоо, баанчыктаах буолан, ону кынньай диир. Ол эһэ диир буола баанчыгым улахан эбээт. Манна кыҥамарыммын ыһыахха айаннырбын наһаа өйдүүбүн. Оннуттан ыараханан эмиэ тиийэн турардаахпыт. Ким молоко массыынатыгар олорсор дьэ, ким ханна, ким хатыы иһэр буолар. Аха, ол иһин оҕо хааска онто кэҕэ этэр күөрэгэй ыллыыр чаһаама үчүгэй кэрэ. Кэмнэр. Ото мин төрдүм этин бэйэм Мэҥэ Хаҥаласпын Төҥүлүбүн. Ото биһи кыра оҕолорго ыһыах диэн оттон мэликтии барар сүүрэ көтөр оҕолору кытта көрсөр хаамый мэликтиир кэм буолла. Оннук ээ. Барыларын көрсөн. Саха таҥаһын таҥнаннаран кэбиһэр. Кур бөҕө өлүгэр бөҕө этэ. Ырбаахы бөҕө кэтэрдэм. Оҕолору көрсөҥҥүн күнү мэлдьи үүрээн көтөҕүн. Наар мэликтээн тахсаҕын. Ханна ол дьигинэ ол төрөппүттэрин ду дьонун ханнара аһыы ололлорун мин үчүгэйдик ону өйдөөбөппүн да. Наа мэликтии сылдьыбытын Дьэ онно хүүрэбит, манна хүүрэбит, хөтүрүү барар, чоннук буолааччы. Тоннук ээ. Киһи кыра эрдэҕиттэн хайдара итинник дьиэ кэргэнинэн наар ыһыах диэн өйдөбүл ол иһин сахаларга ол иһин буолуо. Бастатан туран дьиэ кэргэн, бу чугас дьону, оҕолору биир хаастылаахтаргын кытары көрсүһүү умнуллубат түгэннэрэ буоллаҕа дии. Бу эһи сыана дьоно өрүү оттон ыһыах биллэн туран кэлин арааһа эһиэхэ үлэ-хамнас туох буолуохтаах, үлэ-хамнаһы кытары сибээстэнэр буолуохтаах. Ол бириэмэҕит ыгым хоҕус буоллаҕа дии, айар тутар дьон наар кэлии барыы. Онон дьэ бу ураты түгэн биллэн туран эһиэхэ эмиэ туох эрэ үчүгэйдээх да буолуо. Ол сэнин хайдах бириэмэҕитин аттаран тугунан үһүлүһүйэр диэн хобби диэн учуутал эттэххэ эмиэ киһиэхэ баар дии таптыыр дьарыктаах буолар хайаан даҕаны. Онно бириэмэ баар дуо, ону тугунан оннук дьарыктанаҕытый диэн ыытыах баара. Онто хобби диэн холобура мин спорт өттүнэн сөбүлүүбүн холобура йогалыыбын, дьарыктанабын. Ону хобби диэхпин сөп. Туонна бу пандемия бириэмэтигэр киһи холобура дьиэтигэр тугу эрэ ол урут откладывайдаабытын онтукатын оҥорон хайдары Ол онон аралдьыйан. Курдук дии. Бу дьиэҕэ көстөрбүт ахсааннаах, ону бу бу куһаҕан үчүгэйдээх диэбит курдук бу түгэнинэн туһанан да дьиэбэр сылдьарым элбээтэ диир дьоннор артыыстарга хоба бааллар эбит, онно ол иһин араас хоббиларын, били дууһалара туох сөбүлүүр дьарыктарын өссө хайыннарарга Аны кыах бэриллибит курдук дии. Хаан туһайтылыналаах Юра тугунан дьарыктанаргытын Ото мин ас астыырбын сөбүлүүбүн. Билин даача бардахпына мин онно повардыыбын. Хас күн Социальный ситимгэр барааны көрөн туран. Онно баайарбын сөбүлүүбүн, уруһуйдуурбун сөбүлүүбүн. Отон барытыттан. Самый коронный бүлүүдэн ханнык ханнык аатыхын сүбүй? Корона Ботрах исмине. Исмине. Мин ботрагым миинин испит дьоннор маннык миинэ хаһан Айталин Савич минигис буолар. Кистэлэҥэ тугуй? Кистэлэҥэ диэ. Таатталар үөрэппиттэр эһэт. Тугун селейин үккэ оҥоробун. Ээ, угу булбакка үккэ. Бэйэтин бульонугар оҥорор этим урут эт. Онтон билим буллаҕына. Чэ уонна Этиллибэт этиллибэт Эттэхпинэ барыта халлаан хаалар. Ол иһинтэн биир кистэлэҥин этиэххэ. Уонна элбэх бардыттан астырбын хөбүлүүбүн. Сиэннэрби тиин племянниктарым бара мин даача кэлэхпинэ наһаа үөрэллэр. Хас күн алаадьы, блины. Аха, Айталин Саввична социальный ситимин көрөр Инстаграмҥа таһан тириһини буолар, тоҕо диэтэххэ били биир күн хахалыы, биир күн олох итальянскайды буолан туран хөп, биир күн олох атын настроение диэбит курдук. Аха, Аха, ото дьэ Юра, Юрий эн элбэх киһи билбэт дьарыга эйиэхэ баар эбит диэн бүгүн эргэ олох соһуйа иһиттим диэххэ. Аха. Ото баҕар чугасыны билэллэрэ буолуо биһи хаҥас да дьоҥҥун ха хонун хэ. Отон туох диэххэ сөбүй? Хаха киһитэ барыта иһин биир уус. Ким эрэ холобура бу эн тыл ууһаҕын дии. Бу Айталина Саввична буола холобура ас ууһа эбит. Бу дьиҥинэ холобура ити физкультура да ууһа диэххэ сөп, тыас уус ууһа даҕаны дии. Мин буолла такарыты махана антан уһанабын. Тоҕордахпытын уһанар этим дигинэн ити. Биэхэ оскуола тэһэбиэскэ үгүс оҕолоро все-таки элбэх ба туох возможность ебу курдук бэриллибит эбит. Иннигэнэ холобура биһигини дьаха уханарга үөрэппиттэр эбит. Туру туругар. Оттон мин үлүһүйэн туран дьарыктаммытым. Ол иһин холобура билигин онтукам маһа көрдүм эрэ хайаан далан кыһыахпын баҕарар этим. Билигин дьэ ол кэм бу кэллэ. Кэллэ. Дьиэҕэр олороҕун. Ону хаатар үчүгэй диэн били чааһынай мас дьиэ. Иннигэнэ тахан бу дьоттон аргааты уһанан эрэбин. Кэргэнинэн. Би кэргэминэн. Холобура тугу оҥорор сөбүй? Отон мин олох туох диэххэ предел мечтаний диэн буолар буолла дии. Билиҥҥи современный мебельгэ охтобун. Билигин хин биир туох хакастар бааллар ити садовай. Мана садовай кириэһилэлэр, остуоллар, качеллар ин диэн. Биир өссө сибэккини олордор. Оҕуруот, оҕуруотун барытын бэйэтэ көрөр. Сибэкки иһиппин. Адьахха элбэх эбэкки. Гастролга сылдьан эбэһээтинэ туора туруста кигин илдьэ кэлэр. Уонна диэтэ барыта олох саат. Араһана эбиккини бар. Наһаа үчүгэй кэпсиир оннун Хас биирдии омук тыллаах аатын кытта билэр. Ой да. Женское счастье диэн эбикки кини барыта билэр. Дьон көрбүт научный тыл аатын билбэппин кини билэр. Дьэ туох диэн эбит женское счастье? Спацифилум диэн. Спацифилум диэн айдаан халыхай. Дьэ ити курдугуттан биһиги били этэргэ диэри талааннаах киһи барытыгар талааннаах диэн ох этии баар онон дьэ этэргэ диэри оттон бу бириэмэ да баарынан туһанан уссанан киһи айар куттаах киһи бир тугу эрэ айыан тутуон бу сыанаҕа эрэ ыллыырынан үҥкүүлүүрүнэн эбэтэр тугу эрэ уруһуйдуурунан да муҥурдаммакка идэтинэн муҥурдаммакка сынньык араас өрүттэр эмиэ ыллан кэлэллэрэ биһиэхэ көрөөччүлэргэ уонна истээччилэргэ бу талааны сэргээччилэргэ наһаа интэриэһинэй уонна сонун диэн этиэхпин баарым сөп. Тоҕо Биир мичээрдэрэ Таптал дьикти табырына Солко сугун суохтара Үсүрдүк кутахтара Нарыйана хатыҥ нарын Намы-намчы эдьиийдэрим Нарыйана хатыҥ нарын Намы-намчы эдьиийдэрим. Тоҕо кэрэтин Ибир-сибир ситиһэн Үтүө туолу кэтэрди Ардыйаҕай тугунан Нарыйана хатыҥ нарын Намы-намчы эдьиийдэрим Нарыйана хатыҥ нарын Намы-намчы эдьиийдэрим. Нарыйана хатыҥ нарын Намы-намчы эдьиийдэрим Нарыйана хатыҥ нарын Намы-намчы эдьиийдэрим. Быйылгы биһиги ыһыахпыт, бу үрүҥ тунах ыһыахпыт Туймаадабыт ыһыаҕа маннык онлайн форматка хас биирдии дьиэ кэргэн күөх экран нөҥүө бэйэтэ сөбүлүүр артыыстарын көрөн-истэн, настроениетын көтөҕөн, ыраастанан, алгыстанан көрсөрүгэр ананан бу курдук ыытыллар буолла. Бу ыһыахпыт өссө биһиэхэ быйыл Кыайыы 75 сылыгар эмиэ туһуланан турар. Онон дьэ эһи Кыайыы ырыаларын элбэхтик толороҕут. Бу Кыайыы туһунан холобура айар куттаах дьон аатыттан били Кыайыы туһунан өйдөбүлү кэлэр көлүөнэ да дьоҥҥо, кэнчээри да ыччакка, араас састаах дьоҥҥо барытыгар тиэрдэҕит истээччилэргэ. Бу сэрии темата эһиги холобура айар үлэҕитигэр төһө баарый уонна бу маннык ырыалар ыллыырга арааһа туспа турук, туспа өйдөбүл онуттан хаамай сүрүнэ хас биирдии ыалы таарыйбыт тема буоллаҕа дии. Ону бу сэрии кыайыы темата эһиги олоххутугар суолтата төһө улаханый? Оттон саха ыалыгар хас биирдии саха ыалыгар итинник ити тема баар. Абаҕалара, хос эһэлэрэ, эһэлэрэ игин бараннар биһиги аҕам өттүттэн сэриигэ баран баран төннүбэтэхтэр эмиэ бааллар. Сэрии буолар буола кыайыы аҕыйах буолуон иннинэ аҕыйах хонук иннинэ эмиэ быстыбыт эмиэ аймахтардаахпыт. Онон ийэм аах радиоҕа игин били туох спектакль били оҥороон игин били дань курдук оҥорон били хас сыл аайы ыыталлар. Ийэм бэйэтэ кыайыы оҕото төрдүн биэс сыллаахха төрөөбүтэ быйыл 75 буолар. Онно буоллаҕына куруутун эдьиийим аах ийэм куруутун ону биһиги тохсус маайга ол записьтара холбоон истэбит. Элбэх баахтыылар бааллар. Дьэ онон биһиги кэлэр көлүөнэбитигэр оҕолорбутугар оҕолор билэллэр барытын хэп айханнык аймахтар биһиэхэ биһи билигин дьоллоохтук олорон чопчаара олорорбут дьолугар кинилэр олохторун Биһиги ити туохха сүрдээҕин диэн долгуйан ити темаҕа кэлэбит уонна ыллыыр да буоллахпытына ол турукка киирэн иһин аһа. Туонна иннигэр ыллыырга лично миэхэ холоро тус бэйэбэр. Военный репертуар ырыатын ыллыы булапа хайаан даҕаны комок в горле туран хаалар. Ыллыырга үрдээбэрэха. Онно биир эттэххэ маннык хайа даҕаны атын дойдуга странаҕа ди манны фашизмы кыайбыт дойду диэн хуох буоллаа ди. Биһи дойдубут дьону кыайдахтара ди. Олин була ханнык даҕаны атын дойдуга маннык элбэх военный репертуар суох. Бу военный репертуар үрдээх, күүстээх, үрдээх ис киирбэх куду. Үрдээх угаайылаах, кииримтэлээх репертуар бэйэтэ. Ол иһин биллэн турар хайаан даҕаны ити репертуар умнуллуо суохтаах. Ол хайаан да кыайыы күнэ эрэ кэллэ даҕаны ылланыа диэн буолбакка хайдара бэйэтэ маннык наар баар буолуон баҕарабын. Оттон атын дойдуларга умна хатыыллар. Оннооҕор болу олохторун толук биэрбит сирдэригэр памятник туруордахтарын ону вандаллаан кэбиһэллэр иҥнииллэр умна хатыыллар. Онон биһиги биһиги государство итиннэ улахан болҕомтону ууран Илиҥҥээҥҥи дылы чиэстээн-бочуоттаан өссө даҕаны умнуллубакка ветераннарбыт уже хомойуох иһин аҕыйах хаалаахтаатылар. Инньэ гынан иһин биир оттон ол кэнниттэн Афганистан да сэриитэ буолбута биһи уолаттарбыт бараннар эмиэ онно Россияттан элбэх киһи кытыннаҕа диэһэп. Ол иһин хаһан да умнумуохха наада. Тоҕо диэтэргэ биһи олохпут иннигэр олохторун биэрэр дьоннору куруутун баарбыт тухары ханыы. Оннук ээ. Аха. Онон оттон биһиэхэ бу элбэх киһи биллэн туран ырыа нөҥүө билэр буллахпыт дии бу. Буолан ааспыт кыайыыны, буолан ааспыт историяны, онон дьэ эһиэхэ биһи махтаныах тустаахпыт, тоҕо диэтэххинэ бу ото элбэхтик ырыаны кытары биһи элбэхтик хаама элбэхтик алтыһар эйгэбит биир эйгэбит ырыа буоллаҕа дии. Онон бу эһиги айар үлэҕитинэн, ураты куоласкытынан уонна талааҥҥыттан маннык олоххо баар кырдьык дьиҥнээх темалары көтөҕөргүт, ону тиэрдэргит наһаа хайҕаллаах уонна долгутуулаах диэн этиэхпин баҕарабын. Дэгэрэн ырыаны аргыс оҥостон дьиэрэһитэ ыллыыр дьону Инстаграм ситимигэр күрэххэ кыттаргытыгар ыҥырабыт. Фонд Потанина проводит антикризисные грантовые конкурсы как «Общее дело» и «Школа филантропии» для поддержки общественных инициатив и проектов НКО в период пандемии. Все подробности можно узнать на сайте благотворительного фонда Потанина. Уран тарбахтаах иистэнньэҥнэр сылааһынан угуттуур олбох күрэххэ кыттарга бэйэҕит инстаграм аккауҥҥутугар олбох 2020 диэн хэштегтаан үлэҕитин таһаарыҥ. Прими участие в акции «Призы за подписку». Подпишись до 24 июня на газеты «Якутия» и «Сахасеры» во всех отделениях почтовой связи и получи шанс выиграть большой смарт-телевизор или двухкамерный холодильник. Подробности акции на сайте sahamedia.ru. Бэс ыйын 21 күнүгэр күнүс 12 аҥаар чаастан саҕалаан биһиги норуоппут улахан ситиһиилэрин ахсааннарыгар бигэтик киирбит, республикаҕа буолбут 13 олоҥхо ыһыахтарын өрөгөйдөөх түгэннэрэ көстүөхтэрэ. Көрүҥ, сыаналааҥ, дуоһуйа сынньаныҥ. От героев былых времен Не осталось порой имен. Те, кто приняли смертный бой, Стали просто землей и травой. Только грозная доблесть их Поселилась в сердцах живых. Этот вечный огонь Нам завещанный одним Мы в груди храним. Погляди на моих бойцов, Целый свет помнит их в лицо. Вот застыл батальон в строю, Снова старых друзей узнаю. Хоть им нет 25, Трудный путь им пришлось пройти. Это те, кто в штыки поднимался как один, те, кто брал Берлин. Нет в России семьи такой, где б не память был свой герой. И глаза молодых солдат с фотографий увядших глядят. Этот взгляд словно высший суд для ребят, что сейчас растут. И мальчишкам нельзя ни солгать, ни обмануть, ни с пути свернуть. Дьэ, бу тууйаспыт ыаҕайабыт иһигэр биһиэхэ бүгүҥҥү ыалдьыттарбытыгар аналлаах сорудахтар бааллар. Бу сорудахтары биһи кинилэргэ көрдөрбөккөбүт дара, эппэккэбит дара маннык иннилэригэр уурабыт. Остуолга көстөр гын, дьоҥҥо көстөр гына маннык уруохайын дии. Дьэ, бүгүҥҥү күннээххэ биир уопсай толорор сорудаххытын биир киһигит талан ылыахтахса. Онон дьэ, хайаҕыт таларынан талан ылын. Туох задание баарын билбэппит. Хайаан даҕаны мин талар буоллахпа сүүлээҕин таларым буолуо дии саныыбын. Туох да сиитэгин о. Сорудах буолар дьэрэ. Б эргитиитэ. Тый. Ол аата хайдах оонньуунуй? Ол аата биһиги бу сорудахтарбыт барыта саха төрүт дьарыктарыгар сыһыннаахтарсы. Бу сахаларга маннык оонньуу баар эбит. Онон дьэ билигин эһиги кардыгытыгар илин-кэлин түсүһүү, күрэстэһии тэрийиэхпит. Онно дьэ хайаҕыт саамай түргэнник эрийэр эбитий? Спортсменка кыайар. Спортсменка кыайар. Дьэ, ыһыах буолан баран илин-кэлин түсүһүүлээх, оонньуулаах, көрдөөх-нардаах буолуохтаах диэн этии баар. Онон дьэ бүгүн эһиги бэйэҕит бэйэлээх илиигитинэн талан ылбыт дьэ сорудаххытын толороргутугар тиийэҕит. Биир, икки, үс бардыбыт! Дьэрэ, хайалара кыайар эбитий? Юра хайаларыгар ыдьаҕаный? Лэкин биэккэн тэбис тэҥҥэһэллэр. Хайаларын даҕаны киһи Декутаттын кытааттын алайар эбит бутта. Айталин Савич нараха күөрчэх оҥорон үөрүйэҕэ баар буолар. Тэбис тэҥҥэ кэллилэр. Наачый. Дьэ бу курдук биһиги өбүгэ саҕаттан кэлбит онньууну быа эрийиитин онньоон көрүлээн аастыбыт. Сурдаҕы бэркэ диэн толордулар. Онон аттах эрдэлиэхэйиҥ. Весна 45-го года, как ждала тебя синий Дунай, Народам Европы свободу принес жаркий солнечный май. На площади Вены спасенной собрался народ старый млад. На старой израненной битвах гармонии вальс русский играл наш солдат. Помнит Вена, помнят Альпы и Дунай. Как цветущий и поющий яркий май. Вихри венцы в русском вальсе сквозь года. Помнит сердце, не забудет никогда. Над Веной седой и прекрасной Плыл вальс полон грез и огня. Звучал он то нежно, то страстно, И всех опьяняла весна. Весна 45-го года, Как долго Дунай тебя ждал. Вальс русский на площади Вены Свободный солдат на гармонии играл. Помнит Вена, помнят Альпы и Дунай. Тот цветущий и поющий яркий май. Вихри венцы в русском вальсе сквозь года. Помнит сердце, не забудет никогда. Легко, вдохновенно и смело Солдатский вальс этот звучал, И Вена кружилась и пела, Как будто сам Штраус играл. А парень с улыбкой счастливой Гармонь свою к сердцу прижал, Как будто он волжские видел разливы, Как будто Россию обнял. Помнит Вена, помнят Альпы и Дунай. Тот цветущий и поющий яркий май. Вихри венцы в русском вальсе сквозь года. Чыыбы-чаабы чабырҕахсыттар, сымса сытыы тыллааҕы быһаарсар күрэххэ Инстаграмҥа Арчы дьиэтэ конкурс диэн аккауҥҥа киирэн кыттыҥ. Былыр-былыргыттан ыһыах түһүлгэтэ дэгиттэр талааннаах дьон тоҕуоруһар сирдэрэ. Куйаар ситимигэр, ыһыах күннэригэр талба талааннаахтар эһиэхэ анаан ыытар маастар-кылаастарын көтүтүмэҥ! Впервые в Якутии учреждены гранты главы Республики Саха-Якутия на развитие институтов гражданского общества. Прием заявок осуществляется с 23 мая по 21 июня на цифровой платформе OneClick Якутия. Действуй, побеждай, реализуй. Ювелирный дом КРГ поздравляет с праздником ИСЭХ и приглашает вас по адресу проспект Ленина, 9-2. Скидки на изделия из серебра до 50%. Бэс ыйын 21 күнүгэр күнүс 12 аҥаар чаастан саҕалаан биһиги норуоппут улахан ситиһиилэрин ахсааннарыгар бигэтик киирбит. Республикаҕа буолбут 13 олоҥхо ыһыахтарын өрөгөйдөөх түгэннэрэ көстүөхтэрэ. Көрүҥ, сыаналааҥ, дуоһуйа сынньаныҥ. Дьэ, Айталина Саввична бүгүн биһиэхэ этэн аһарбытын курдук ас астыырын, бу чугас дьонун күндүлүүрүн сөбүлүүр диэн эттибит. Онон дьэ бүгүн эмиэ бу түгэни быһа гыммаккабыт. Түгэнинэн туһанан Айталина Саввичнаттан күөрчэх ытыйан көрдөрүгэр көрдөрөргөр көрдөһүөхайыҥ уонна баһаалыста биһиэхэ дьэ кытыйабытын, бэлэмнэммит чөчөгөйбүтүн мэттэх диэки аҕалыҥ эрэ диибит. Онон хаҕырдан биһиэхэйиҥ. Дьэ. Салыйбатах ини диэн. Быһылах диэн. Күрчэх арааһыттан оҥорорум буолуо. Оҥором бу. Элбэхтик. Ото билигин сарсыарда биһиги хайылыкка өссө тохтуллар үүт үөһээттин холбуйан ыланнар ол күччааны тиийээччилэр. Ону эдьиийбинэн хасыр бараммыт тахсаммыт курустанан толору дьэдьэн үргээн киллэрээччибит. Ону сибиэһи дьэдьэн кутан ону дьэдьэн сыта дыргыллан дьиэһигэр наһаа чүй булааччыбын оһоххо илиискэ маннык сахалыы сахалыы килиэп оҥороллор дьэ онно эбээ сайыҥҥы каникултан дьэ бары уойан аай кэлээччибит Дьиэ кэргэни түмэр ас буллаҕа дии. Олох хараһасыардаттан бу күөрчэх Өссө бу билиҥҥи туохха буоллаҕына бу сливканы тохтууллар бу киһи оҥоруон сөп а так сүгэйи кытта игин били үүтү холбоон хайырга ок иһинэн таһынан сливкабыт элбэх баар буолбут тенчубу Аа, чуутуй хаттахха хасыр да маны бэһилэх тыаһа. Аа, көрчө хатылар тыаһа. Эбэ Уна на бэһилэх аалбыт сирэ тосто сыһааччы. Наар аалан аалан синньээн аалар. Таһынан баттаҕа тинчубу. Үчүгэй бит. Бай байылыт олохтонобут. Бай байылыт үчүгэй сайын. Быйаҥнаах сайын буолар. Быйаҥнаах. Тосхоло диэххэ. Пандемиябыт түргэнник бардын диибит. Оннук. Уонна эбэһээтиннэ бу күөччэх ытыйа турар алаадьы тураҥҥын эбэһээтиннэ били алгыс тыллар этиэхтээххин эт оҥкойун буллаҕына ол аһа кирин эйигин эмтиэн сөп үчүгэй туруккун көннөрүөн сөп игин Иҥэр булла. Иһин булла хайдах настроениялаах астыыгын даҕаны онон аһын эмиэ оннук же буолар. Аска бартыар оннук ти. Аска бартыар оннук. Көрчөхпүт хойуу да хойуу. Маннык гынааччылар өссө. Онтон тохтууллар өссө суорат кутааччы мен хуораттаах билээбэт. Сүүмэх иин диэни куппут болар. Мен отон кутааччыбын. Тымныы отон. Оннукка түргэмаатык тахсааччы. Бу баранеттан эмиэ. Баранеттан кутабыт эбэһээт. Хасырда күөччэх, киэһэ туйа иннэ суорат. Ой, наһаа үчүгэй Сайылык. Караты биллэр гына кутуохха. Бүгүн тупсаран. Моонньоҕон баранты кутуохха өссө хойуу буолар. Йогурт темалар буолла дии. Оннук ээ. Оо, бу дьүһүнэ үчүгэйин. Ой, наһаа үчүгэй буолла. Хойуу да хойуу. Көчө атыллыбыт кэмэ ким салыырый диэн буолла. Саамай атаах оҕо. Атаах оҕо берилде. Атаах оҕо берилээччи бутта. Хандай? Наһаа үчүгэй да. Сөпсөрүйдэ. Сүрэҕи быары сөрүүкэтэр наһаа үчүгэй көччөх буолла. Сарсыарда сарга сандарда энингер сыламнан ылан Сиккер тыл сугуна быдарда эн олурсу аккарсары Келген атан тедеркейим жирибине күөрэгейим Тейер сарыл жерелиге чемелкейим чемелигим чемелинем мене. Күөх сирэм дыргыйда, эйигин ырыалаах кириэһэ. Алаачайын ахпыт өнньүйдэ, эннэрин тарбаҥ диэн, дьэдьэн отон тэтэркэйим, дьирибинэй, күөрэгэйим, тэйэр сарыл дьэрэлигэ, чэмэлкэйим, чэмэлигим, чэмэлинэ миэнэ. Улука мусука нергиер, эйгин ыҥыра угуйа, Кимэрэ сүрэҕэ үөлүйэр, эйигин сайыһа батыйа, Дьэдьэн отон тэтэргэйим, дьирибинэ күөрэгэйим, Тэйэр сарыл дьэрэлигэ, чэмэлкэйим, чэмэлигим, чэмэлинэ миэнэ. Дьэдьэн отон тэтэргэйим, дьирибинэ күөрэгэйим, Тэйэр сарыл дьэрэлигэ, чэмэлкэйим, чэмэлигим, чэмэлинэ миэнэ. Чэмэлинэм миэнэ. Дьэ, бүгүн биһиги бииртэн биир ураты талааны, ураты дьарыгы арыйан иһэбит. Ол курдук бу Зинаида биһиэхэ эмиэ отуме социальнай ситимнэргэр даҕаны көрөр дьон арааһы билэр буолуохтаахтар. Кини тарбаҕар талааннаах уонна олорон эрэ ону-маны баар суохтан баары оҥорор диэн ураты дьарыгын туһунан эмиэ аһаа дьоҥҥо кэпсиэххэ. Оттон бу пандемия бириэмэтигэр подругабын кытта истиэнэ оҥорбуппут. Ол истиэнэбэр була туохпар зала бар. Апельсиновое дерево оҥорбуппут. Туохтан? Тугунан сыбаан. Анаан материал бар. Ол ону буллааны хайыгын чабайын хаян лепи гынаҕын, лепнина. Онтугай маны хатан хаалар үчүгэй. 3D барельефное искусство диэн буолар. Ыарахан дииллэр диэн оҥорорго. Ыарахан, аха, но олох бэйэм наһаа дуоһуйбутум. Уонна итинник апельсиновое дерево диэн почему-то эмискэ баай киирбитэ, дерево дерево диэн оннук оҥорохпун баҕарабын диэн баран суолтатын иин киирэн көрбүтүм үчүгэй баайыбыт суолталааҕа суолтата онтон буллаана усэнин итинник суолталаах туохтары сөбүлүүр эппин һэ Онно бу хотуртааҕыта приобретение бэйэм атыыласпыт бу тугум бэйэм байбаппын но көрдөххө наһаа үчүгэйди ыһыахха сөптөөх диэн холобура дьиэҕэ тарбахтаах киһи маны тысыналыы көрөн дьиэҕэ бу дьиэҕэ хайаан да баар буолуохтаах оберег диэн буолар эбитсэ бу ыһыахха холобура түһүлгэнэри да киэргэппэккэ дьиэҕэ эмиэ маннык ааҥҥа иилиэххэ сөп диэн бу булааны харысхаллар диэн буолаллар эбээбит маннык ыаҕас оҥорор этэ бу сиэлинэн маннык ыстыыгын билиҥҥи технологияны билбэппин ону барыта туох булар тиэ ону биһиэхэ ыстатар этэ уонна маннык быа хаттарар этилэр биһи оонньуу бараары бараары кэлээри дьэ оонньуу бараары ыксал бөҕөтө дьону хас эрэ быаны хайыахтара торбосту бу буллаана суолталаах Бу буллаана баайын долун диэн, уонна бу дьөһөгөй оҕото. Дьөһөгөй оҕото, Дьөһөгөй оҕото, аха, бу буллаана оберегтарынча маннык диэн буолар эбит. Дьэр билигин өссө биир ураты талааны эмиэ хайаан даҕаны тутан ороммут оттон кэпсээнинэн эрэ муҥурдаммаккабыт аны оҥорон көрдөр диэн эмиэ өссө биир тургутугу Юрийга туһайыахпытын баҕарабыт онон дьэ бүгүн илдьэ кэлбит малгын-салгын дьон дьон эргэнигэр оҥорон көһөн көрдөр эрэ диэн көрдөһүөхпүт этэ. Бу талах олоппоспутун ламбат манна көһөн биэрэбит. Онно кыра хоҕостук айаан даҕаны киһи хака быһаҕы маһы оту туттаҕына аттан астана мин мин онно астанабын хөбүлүүбүн манна хайаан да тугу эрэ көһөн көрдөхпүнэ маннык Ону этэллэр дьоо төһөнөн илиигин быстаҕын хайыгын даҕаны хоччонон опытынан иһэҕин дииллэр. Оннук курдук өйдөбүл баар. Онто анал уһанар быһахтааххын. Анал уһанар быһахтаахпын. Оҕордохпуна миэхэ биир уус киһи, түҥүлү уус киһитэ Попов Хабырыыл миэхэ оҕо илиитигэр батар гын отто хөптөөх маннык билигин өйдөтө хабаччы быһыылаах. Оҥорон биэрбитэ. Ону сатылыы сатылыы наар онон кыһар этим. Ото уус киһи мээнэ арааһа биэрбэтэх буолуохтаах. Уустан бэриллибит быһа хайаан даҕаны киһини оттону угуйдаҕа ол диэн. Кэлин иннэ дии санаабыт. Ол бу маннык дьэ ытык буоллун, туох буоллун, тэһин би барытын хайаан даҕаны киһи атыахтаах, манна туох да устуга уһу, орто манна ылан абыта хайаан бары таһаа хаайаллар хайыыллар араастаах. Уонна хайаан даҕаны бу шкуркалааһынан бу быаҕын, эрбиин, суолун хайаан да кистээҥин хайаан да көстүбэт гына бу маннык финишнайга диэхтээххин хайаан даҕаны. Сайын Ленам кыдылынан Beni carmaya сылдьаммын Күөх сарсыарда хайанда Көрсөбүн сарданалын Күөх сарсыарда хайанда Көрсөбүн сарданалын Ленам самай кырасыбай, Сибэккиде мин санаабар, Быстах тутах буолбатах, Көмүстэҕэр атанар. Быстах тутах буолбатах, Көмүстэҕэр атанар. Сайын айы сарданалым, Көрүстэр билеремин, Сирге керера, Барын жэйдегебин, Сирге керера, Барын жэйдегебин, Сирге Барын жэйдегебин. Дьэ, ити курдук биһиги бүгүн биир эмиэ саамай тапталлаах артыыстарбытын, биһиги Сахабыт сирин ураты талааннарын кытары оонньоотубут, көрүлээтибит даҕаны, тэбис-тэҥҥэ ылластыбыт, туойдубут уонна бириэмэбитин бэртээхэйдик атаарбыппыт буолуо диэн ис сүрэхтэн эрэллээх турабыт. Онон дьэ, түмүктүүргэ бука баһаалыста бар дьоҥҥутугар, саха дьонугар санааҕытын, баҕа санааҕытын тиэрдэн кэбиһиҥ. Чэ, саргылаах сайыммыт салаллан кэлбитинэн барыгытын эҕэрдэлиибин. Бары кытаанах доруобуйалаах буолуохха, баай байылыат олохтоох буолуохха уонна сахабыт сирэ, сахабыт норуота сайдарыгар күүспүтүн-охпутун барытын ууран туран бары дьоллоох, саргылаах буолуоххайын. Оттон мин буллаҕына оттон үгүс үөрүүнү, көтүүнү уонна оттон дьоҕуру Мин сахам дьонугар баҕарыам этэ, иэйиэхсиккит эҥэрдэстин, айыыһыккыт аргыстастын. Онон дьэ саамал кымыс кэһиилээх, күөхтээх быйаҥнаах үрүҥ тунах ыһыахпыт барахсан биһиэхэ тиийэн кэлбитинэн өссө биирдэ өссө төгүл эһиэхэ сахабыт дьонугар эҕэрдэ буолуохтун. Эһиэхэ анааммыт Дьокуускай куорат дьаһалтата саха телевидениетын нөҥүө бу курдук умнуллубат дьоро түгэннэри, ураты интэриэһинэй биэриилэри оҥорон таһаарарын умнумуоҕуҥ уонна тон этэргэ диэри бары бииргэ буолуоҕуҥ. Илэ да көрсүбэккэ, илии-илииттэн да ылсыбакка, төрүт өбүгэлиин, өйдүүн-санаалыын холбоорбутун көрдөрөр ытык ыһыах күммүтүгэр үрдүк айыылартан алгыстанан бары бииргэ буолуохха. Мечтай шире. Живи в своей квартире. АО ДСК. Доступные квартиры по разумной цене. 33 13 28. Бэс ыйын 21 күнүгэр күнүс 12 аҥаар чаастан саҕалаан биһиги норуоппут улахан ситиһиилэрин ахсааннарыгар бигэтик киирбит. Республикаҕа буолбут 13 олоҥхо ыһыахтарын өрөгөйдөөх түгэннэрэ көстүөхтэрэ. Көрүҥ, сыаналааҥ, дуоһуйа сынньаныҥ. Отуйун маннык күнүгэр биһиги Россия Конституциятыгар уларытыыга киллэриигэ актыыбынай кыттыыны ылыахтаахпыт, куоластыахтаахпыт. Мин тыа иһирин алын сүһүөх халайааччыта баһылыга буоларым, нэһилиэк баһылыга буоларым быһыытынан бу Конституцияҕа уларыйыы киирии урукку өттүттэн социальнай хараахтырдааҕа эбиллибит, күүһүрбүт дии саныыбын. Тоҕо диэтэххэ, тыа иһэрэ билигин үксэ тыа дьоно пенсияҕа тирэҕирэн олоробут. Онон пенсия буола билиҥҥи өттүгэр пенсионнай пуонда нөҥүө төлөн олорор. Онон пенсия биһи улааппаат иҥин диэн балаһыанньалар бааллар. Онон бу төрүт сокуон киирэн хааллаҕына пенсионнай пуонда буоллаҕына бу государствоҕа киириэхтээх пенсионное управление буола государственнай буолуо. Оччоҕуна буоллаҕына дьон пенсийэтэ государство өттүттэн араҥаччылыахтаах. Уонна холобура сылын аайы иһин индексациялар барыахтара сөп. Бу тыа дьонугар улахан туһалаах буолуо дии саныыбын. Бу 75 ыстатыйаҕа. Бу ыстатыйаҕа эмиэ баар бу билигин тыа иһигэр кирдик хамнас кыра. Онно дьоннор эмиэ этэргэ дылы хастыы да үлэҕэ сүүрэннэр элбэх оҕолоох ыал иһин бэйэлэрин олохторун таһымын бөҕөргөтүнэллэр. Онон буола билигин Конституцияҕа бу 75 статьяҕа бигэтик киирэн хааллаҕына холобура бу билигин даҕаны баар гынан баран инники өттүгэр бу олох аллара таһымыттан итэҕэс хамнастаах холобура үлэһит суох буолуоҕа. Урукку өттүгэр оттон хаһаайыстыбаннай да производственнай тэрилтэлэр иһин олох кыра хамнаска үлэлэтэллэрэ биллэр этэ. Бу баар. Уонна оттон мин сөбүлүү көрбүтүм диэн бу билигин бассаап нөҥүө элбэхтик тарҕанар. Бассаап нөҥүө маассабай средстводаҕын информацияларын биһи көрө олоробут уонна бу олигархтар, даже чиновниктар игин бу дойду тас өттүгэр бааннаахха бааннарыгар хаччылаахтар уурунуулаахтар диэн игин элбэх элбэхтэ көрөбүт истэбит онон бу төрүт сокуоҥҥа олоро киирдэҕинэ осу оһо особенно бу чиновниктар иҥин атын тас дойдуларга үбү-харчыны кинилэр бааннарыгар ууруналлара тохтуоҕа. Үтүө кэһэнэн күндү спорду таптааччылар Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компания Туймаада хочотуттан үс хатын диэн ыһыах ыытыллар сириттэн 2012 сыллаах Дыгын оонньууларыттан репортаһын саҕалыыр микрофоҥҥа редактор Степан Посельскай уонна Константин Бурцев. Биһиги иккис күммүтүгэр түөрт түһүмэх күүтэр. Бэҕэһээ бастакы күрэхтэһии бастакы күнүгэр үс түһүмэх ааста. Ол түһүмэх түмүгүнэн бастакы миэстэҕэ билигин Алта төгүл кыайыылаах, Дыгын оонньуутун алта төгүл кыайыылаах Уйбаан Беллүбүскэй иһэр иккис миэстэҕэ кини 15 очколаах, иккис миэстэҕэ Николай Николаев 16 очколаах, Бүлүү улууһа онно Николай Иванов үһүс миэстэҕэ кини 17 очколаах. Уопсайа бэһэ 16 кыттааччылаах этибит. Бүгүн 12-лэр түөрт киһини сыйдылар. Инньэ гынан Новгородов Руслан, Кутуков Алексей, Лесовой Николай уонна Харитонов Николай диэн уолаттар туораатылар. Бүгүн 12-лэр онно бүгүн түөрт күрэхтэһии буолуоҕа. Ол курдук билигин бастатан туран оҕонон ытыы буолуоҕа. Ол кэнниттэн мас тардыһыыта, онтон кыыһы кэрэтээһин диэн сүүрүү буолуоҕа. Ол кэнниттэн онтон таас көтөҕүүтэ буолуоҕа. Дьэ билигин тонна бастакы күрэхтэһиибит иккис күммүт бастакы күрэхтэһиитэ диэн тон оҕунан ытыы манна элбэх эмиэ улахан уларыы киирдэ диэн этиэххэ былырыыҥҥыттан холобура былырыын 25 метрэттэн ытар буолларына быйыл 35 метрэ диэн буолла. Ол иһин уолаттарга билигин эмиэ улахан вопрос турар буолуохтаах ким бастыыр ким иккис буолар диэн тоҕо этэргин кинилэр барыттан эмиэ 25-кэ дьарыктаммыт буолуохтаахтар быйыл 35 диэн аны тыаллаах бүгүн ол эрэн оһобой күн буолла хөрүүн она тыаллаах мен хайдах буолар дьэ Оҕолоно тыа бини Леонид Николаев тахсан турар. Уонна быйыл ол итиэтиллибитин курдук 35 метрэ уонна ытар киэрилиллэрин уларытан биэрдибит. Арый ыйааннара ыараан кыл кылы химэммит тириинэн тиктэрэн дьиннээх олох Бу оҕунан киэгилигэ тиийэн бүрээттэр көрүҥнэрэ, ол онтон кинилэр бары быраабылларынан буолла. Урук арыы киэгилэбит чэпчэки буолан бары ыллаа ылаллар этэ. Рядом турар тугу таптахтарына, билин онон быдан чуоккай буолар. Сыыйа хайдан иһэбит. Уолаттарбытын урук киэгили уопсай киэгилигэ тии балаһыанньаттан 45 метрэ, ону 35 арыы чугаһатан иһэбит. Дьэ, онно бу бастакы кыттааччыларбыт позицияларыгар таххан эрэллэр. Кинилэр бастаан холонон көрүөхтэрэ, боробулаан көрүөхтэрэ, ытан көрүөхтэрэ, онтон дьэ хочоттаах ытыыларын саҕалыахтара. Иккили, иккили попытка пробнай ытыы уонна дьэ Дьэ бу Любомир Николаев хайдах курдук ыттай? Уон очкону. Любомир Николаев бастакы Бэлэмнэнэ сытыы уон очкону хаайда. Салгыы да инник баран иһэрэ буоллар Куһаанова куолта Любомир Николаев бэҕэһээҥҥи киирсиилэр киирсиилэри ааһан алтыс миэстэҕэ билигин иһэр кини Үрбэбир очколаах. Артем Вартанян аҕыс очкону хаайда. Бу Артем Вартанян диэн иһэр иһин нигитигэр хүрбэ хастаах уол турар кини бэҕэһээ олус үчүгэй эмиэ киирсиилэри көрдөрдө. Кинини көрөргүт курдук Николай Дьяконов бэйэтэ бэйэтинэн аттыгар туран сүбэ-ама биэрэ турар. Кини Нам уола эмиэ быйыл Эҥсиэли боотурдарын оонньууларын кыайыылааҕа. Бэҕэһээ хапсаҕайга Уйбаан Бөллүмскэйи кытары киирсэн дьэ дьон биһирэбилин ылбыта. Билигин Артем Варданян сүүрбэ төрт очколаах. Сүүрбэлээх уол диэтэххэ да киһи астынар оҕото. Дьэ, этимэ, быйыл да офсайынан күрэхтэһиибит хаһааҥҥытааҕар интэриэһинэй буолла диэн этиэххэ наада. Бэҕэһээ эппитим курдук үс күрэхтэһии буолбута, үс төгүл үс ыстаҥа тутум эргиирэ уонна хапсаҕай буолбута. Отонно атыттары, атын кыттааччыларбытын этэн аһардахха Александр Аринкин, Мээн Хаҥалас мас тардаһааччыта бастыҥ уола төрдүс миэстэҕэ иһэр. Кини 16 очколаах Альберт Сутаков Хүрбэ очколаах Любомир Николаев эппитин курдук Хүрбэ биир очколаах алтыс миэстэҕэ иһэр Алексей Козлов сэттис, Усуйаана уола Артем Варданян Хүрбэ төрт очколаах ахсыс миэстэҕэ Георгий Макаров тохсус миэстэҕэ иһэр Юрий Баженов онус, Федор Федоров биирис уонна он иккис Владимир Михайлов. Бу Дьэ, манныгы күрэхтэһээччилэрбитин күүтэбит. Бу күрэхтэһии түмүгүнэн манныгы күрэхтэһии түмүгүнэн эмиэ миэстэлэргэ хамсааһын таххара буолуо диэн бар. 35 метрэ диэн мээнэ буолбатах. Киһи санаатаҕына иһин чугас курдук олорон оҕунан ытарга, уонна тыалы тыалгын тыалгын расчеттыаххын наада. Учуоттаан, расчеттаан ытыаххын наада. Аны эмиэ оромна 10 баалылаҕан ду, 8 баалылаҕан ду, 9 баалылаҕан ду, онтукан эмиэ улахан оруолу оонньуур. Ону таһынан ити квадраттаах биһи кеглябыт хытар квадраттарыттан ини табаҥҥын эмиэ таһаарыаххын наада кегляҕын. Оччоҕуна биирдэ ааҕыллар хочокко. Кыылла табылламара иһигэ хаалаала очко ааллыбат. О бардаҥа сыһа таабыста. Любомир икки пробныйгар Икки пробныйгар уоннуун ылан баран бастакытыгар сыйаамыс зачетнайга. Дьэ күрэхтэһии диэн маннык. Долгуйуу. Долгуйуу. Хомунуохха наада. Бастакы бастакы зачетный эти ноль. Иккиэннэрэ нуллуу балааллар. Билигин бу оҕонон ытыы хахаларга үрдээн сайдан турар билигин биһиги Кристина Тимофеева аан дойдуга финалга киирсээдьэр ытыахтаах бу күннэргэ Олимпиадаҕа киирэ хаалар сөп табыллан ытар түгэнигэр онон инбэлииттэргэ Артахинова уже паралимпийскай оонньуу сборная команда Россия кини чилиэнэ. Онон бу ох биһиги сахалар биир бэйэбит көрүммүт киирэммит табыллар. Артем Вартанян хетте очкону ылла. Хетте очкону ылла. Этэн этэн аһарбытын курдук кырдьык Кристина Тимофеева билигин Россия сүүмэрдэммит хамаандатыгар киирэн билигин үс миэстэлээхтэр холор Россиялар Олимпиада кыттарга онтон кыргыттар алтыылар олор дьэ быһаарсыахтара бэйэлэрин кырдыларыгар отонно бу кыдьык аан дойду кубогар кыайдаҕына кини биллэн туран барар. О, дьэ бу Любомир Николаев. Олох табыллыбата да. Оҕо табыллыбата дуу, хараҕа табыллыбата дуу илиитигэр долгуйуута бэрилиннэ дуу, хайдах дуу гынан баран биирдэ даҕаны таппата, иккитэ атан баран. Иккитэ атан сиргэ олох тиэппэтэ дии. Дьэ ити маҕан эппитим курдук кырдьык бу күрэхтэһии кэнниттэн миэстэлэригэр олус улахан хамсааһын тахсара буолуо диэн баар. Оннук буолар буолла. Атыттар даҕаны хайдах ыталларын көрүөхпүт өссө көрөн иһилли. Былырыын Белюбскай Уйбаан эмиэ окко тэбиллэ аалбыта. Кырдьык Иван Белюбскай былырыын эмиэ хаста да сыыһан турардаах. Ол ол күрэхтэһиибит өссө этим маҕан эппитим курдук 25 метрэҕэ ытыллар этэ, билигин 35 метрэ быдан уустук буола турар. Ото бу быйылгы уонна ньубут оттон сүрүн боппуруоһа диэн биллэн туран Уйбаан Белолюбскай хэттис төгүлүн Дыгын оонньуутун кыайар дуо диэн вопрос буолла дии. Кини кыайдаҕынаттан кинини кини рекордун ким даҕаныттан хэттэ сыл кэлэр сыл тухары ылбат. Оо, Любомир дьэ биирдэ таптыбыт. Тоҕус очко. Тоҕус очко ылынныбыт. Тоҕуһу тапта. Мааҕыттан эник холор. Оо, аллараанан баран хаалла. Сыа таабыт. Иннигинэн үс төтөннөр Любомир Николаев бастаан иһэр. Сэттэ очкола. Ото бу Артем Варданян эппиппи курдук сүүрбэ хастаах уол кинини тон Николай Дьаакынап ылынан дьарыктаатаҕына Эһиил даҕаны кэлэр да оонньууларга дьэ тыас таһаарар уол буолта. Туох баар уол. Баардаах уол эбит. Аха Уйбааны кытта хапсаайга киирсэрин көрдөххө. Туора-маара тутан бырахаттыы хатаабыта даҕаны атаҕар бар эрэ буола түспүт буолар. Бастаан Уйбаан киирэн бастаан кумалаан кэбиһим дии санаабыта буолар. Уола кыбыс кытаанах. Мүччү туттаран. Уйбаан оҕото да буолуон сөп этэ. Китар 15 сыл Балыс ол. Оо, Дара. Оо, Барданян эмиэ сыйаабыт. Любомир Николаев 18 очколанна быһылаах. Иккиэннэрин аахтахха. 18 очколанна. Аны бүтэ. Артем Варданян 7 очколаах. Дьабакэнитэн мас тардыгыппыт. Аразы болаты. Охханыттан харазы мас тардыгыта барар. Себеригин уолаттар ытан битээт. Биэстэ таллар. Бу бүтэ бүтэ кытыылара хаалла. 18 17. Любомир билигин да хайаан даҕаны хомуллуон наада, хайаан да табыан наада. Билин иккилии буолан паарана тахсан ытан баран суумалара тэннэспит дьоннор эмиэ тахсан бэйэ-бэйэлэрин кытта киирсэ финаллаһаллар. Миэстэни былдьаһаллар. Миэстэ былдьаһан. Иннигинэ үрдээх накааллаах киһи. Дөрө. Лотерея оннуна көтүрөбүт кэмгэ. Лариса Лариса. Любомир үһүс төгүлүн 9 очкону сайда инигана Сүүрбэ Сүүрбэ сэттэ очколонно. Былырыын Любомир бу 27 буола отуттан тахсалыынналар этэ. Төрдүн шаа чугаат. Владимир Михайлов. Барда! Тоҕо аайда. Тоҕус очколанныбыт. Пробнай ытыытыгар сыыһан-сыыһан баран зачетнайга тоҕо аайда. Дьоһорохтор маҕан холонон көрөллөргөр Даанньа боло сыһаатаабыт. Эти маҕаҥҥы курдук оромна буолла Любомир Николаев эмиэ иккитэ холонон көрөн мээнэ хочокка киирбэт ытыытыгар иккиэн эрэр таппыта уонна бастакы ытыытыгар эмиэ сыһа тээспитэ. Билигин эмиэ Уйбаан Белорусскай бастакы ытыытыгар сыһа тээстэ. Кини холонон көрөргөр 19 очко буола бүтэр. Биирдэ уону уонна биирдэ тоһу сайбыта билигин нол. Нол. Эти улахан. Онтон эдэр уол Владимир Михайлов эр токуйдуу барбакка эрэ.